Yes, apo maragsakan naklaunay DJ apo tani apo SM apo makikita namin nga talaga nga napintas DJ nga in pantay nga ordinance nga free viewing dito senior citizen ken PWD tayo po nagirwarda pa iti data da no sinot mga abela po no manot mga babel iket maraksakan dito no motoy biyang nga mamak-maximize time nga te bendib dito lolo ken lola tayo di PWD tayo po mapapandamit nga agbuy-buy nga libre apo so dito SM po impakita da kada tayo ti renewal ti MOA tayo actually suda pa iti nang ipalagi pa po ti dati amin po tinauding MOA tayo is good for 6 months lang tatan in 1 year da pa yan tapno napimpintas DJ panaka tip care DJ nga MOA po tahang every 6 months ti pinagrenew no di get every year to ti renewal na po at ti pay mesa nga pagproblema anda po adamit in warti resolution ti Kapitolyo nga kayat da nga extend ti kasjay nga services ti amin nga Ilocos Norte ka no ket syempre ti SM marigadan damit apo ta DJ pa ibagi tayo ket kakaasi tayo pa nga naki sarsarita kada kwada iso DJ ti pangkikitan dayem ti in saritak bet ti SM po kampo da isuda ti aday ti lawaga po da kam kumabasi ti priority tapno kitan tayo latat paglalaingan na ti in sarita da kano ken kwada po ti SM no da kano excess nga sobra no mabaling nga from other towns kanot mga avail no kanayam narigat bet nga datay ti tagalawag ti makurkurangan DJ nga in pakatay nga serbisyo